Nikho pha, sun pha, chule jan pha, hiche hi ni nunung lam toh kisam kai. Vannoi nitin hamsetna soh jing ho kitahlanna channel ahi. Nang dia apatna ahile subscribe in, chule achom nasah le like le share jong bol in. Ajeh chu nitin hamsetna sang cheh cheh tan, midang ho Noah nikho lai mite banga hinkho nomtah a mang nalai, phat kichai ding le mihemte kisuhmang ding hepha nailou hon jong, Bible thutep kiselguh guilhung ho amu cheh uva, Pakai lamto dia kigotna ding phat pha anei theina diuvin. Kipa ume, achaichan ana ven, Pathen in eimapui jing tauhen. Avel in jan pha, sun pha, chule nikho pha, Christa jal a kasopite ho jouse, hiche ni nunung lam toh kisam kai, Bible thutep guilhung nitin hamsetna soh jing kitahlanna channel ahi. Tunia hiche video ve jouse mi vangpha ihiuve, ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi. Achaichan ven. Tunia Pathen thu ina simkhom kit diuva deilhen Bible chang chu, mihem chapa hung kit ding hi Noah nikho lai thilsoh banga hung soh kit ding chungchang ahi. Luke bung 17 chang 26 apat 36 chan ana veu hite. Chule Noah nikho lai thilsoh umchan banga chu mihem chapa nikho jongle chuti ding ahi. Noah koma alut ni kei chun amahon aneuvin adon un akichen un. Chule akichensah un. Chuin twisang ahung len in abonchauvin asumang hel tan ahi. Chutobang ma chun Lot nikho lai in jong asoh in ahi. Mihemte chun aneuvin le adon un, thil joh le thil choh abol un, thingkeh aphut un, chule asauvin, ahivangin Sodom khoa kona Lot apotdoh nitah in, vana konin mei le kah ahung lhan, abonchauvin asumang hel tan ahi. Hiche tobang chu mihem chapa hung kiphondoh ni jongle hiding ahi. Hiche ni chule in chunga um a, insung a thil um a chu kilah dingin kum hih hen. Chutima chun louva um a jong hung kinungle kit dahen. Lot in neipi chu geldoh un, koi hile ahinna bitkeiya huhdoh guchan chun achan ding ahi, chule ahinna chan a chun bitkeiya akihuhdoh ding ahi. Kaseipeh nahiuve. Chuche jan chule mi ni jalkhun khat a lum a, khat chu kila a, khat kidalha ding ahi. Numei ni sum hei khat a guikhom a, khat kila a, khat kidalha ding ahi. Louva um teni jong khat kila a, khat kidalha ding ahi, ati. Hiche Noah nikho lai chungchang a kon hetdoh thei ding point phabep ho chu ahile, akhatna a, Pathen in leiset chung hi suhmang dinga atepsa hijongle huhhingna natoh ana bol e. Anina, Pathen in mihemte huhhingna dingin thu ana sei e, chule athusei ngaiya anatoh a phudoh Noah in asochatna ding kong akisemdoh e. Athumchanna, Noah in jong midang ho huhhing achan theina dingin miho jong kong akisui diuvin ana seipeh e. Four na, ahin amahon angai ngai in atoh diu aneh diu tahsa lam nopsahna ho aboipi jing uve. Angana a, ajonan Pathen mi huhhingna kisan nomlou ho jouse chu numei chapang, ateh le ahen, ahou avai le aching athem thu umlouvin, seingailou chate chu suhmangin ana um uve. Ahile, tunia Noah nikho lai tobanga hung soh kit ding kiti hi ipi kiseina hitam tem? Ni nunung lam teng Noah nikho lai banga leiset chung kisumang ding ham? Henge, Bible sung mun chom mun chom a um, hamsetna hung lhung ding le leiset kichai ding Pathen thutep umsa aume. Ahile Noah nikho lai banga Pathen in mihemte huhhingna dinga thu ahung sei kit dem? Ahiloule huhhingna natoh ahin bol kit dem? Bible chang phabep ana veu hite. John bung 16 chang 12 apat 13 na, najah uva sei ding tampi kanei jin, ahinlah nanghon tutatin nadol jou pouve. Ahin atahbeh Lhagao chu ahung teng, amacham chama thu seilouva ajah cha cha asei ding, kitahna lampi jenga napuihoi jouva ahung lhung ding thil ho geiya naseipeh diu ahi. Thuphon bung 14 chang 6 apat chang 7. Vanlaijol a vantil chomkhat leng le le kamun, ama chun leiset chung cheng chitin namtin phungtin paotin paotang le mitin mitang henga phonjel ding tonsot kipana thupha aneije. Aman oging tah in aseijin, Pathen ging unlang aloupina vahchoi jun, ijeh inem itile aman thu atanna ding phat ahung lhung tai. Van le leiset, twikhanglen le twisamphong jouse sempa chu chibai boh uvin ati. Angaina ding na neiyan houbung ho henga Lhagao thusei hi ngaihen. Galjova chu Pathen hon sunga keh hin thingga chu neh dia kapeh ding ahi, ti Revelation bung 2 chang 7. Abana achaina hin John bung 10 chang 27. Kakelngoiten ka ogin ajaovin, ken jong amaho kahen, amahon eijuijui. Pakai Jesun seinom tampi anei ho hi ipi thu hitantem? Chule ibola eiseipeh nom u hintem? Thutanna ahung lhung teng tonsot kipana thupha hung kisamphong le ding hi itobang hitantem? Ibola Pakai Jesun houbung ho henga lhagao thusei ding ho chu nakhang neichan ingai teitei nadiuva eitipmu ahidem? Pathen kelngoi ho chu eiho mitmua kilom tahtah ho ahipoi. Pathen ogin ja a anungjui ho bou hiding ahi. Pathen in ninung lam a hi itobang huhhingna natoh anei em, chule Pathen kelngoi nou ihina thei diuva ipi ti nungah miching nga ho banga ikigot diu ham ti thutep um ho henom jouse kikhop khomna group a kichensahna ihung jil thei diu ahi. Hiche online fellowship ahilouleh Pathen thua kikhop khomna hi ahethem lou ho din hin sei leng, Pathen a kon thutep prophecy kisel guh ho jilna class ahin, houbung chom chom a kon hung jao hon Pakai guhthim a gucha banga mihem chapa hung ding thutep chu alamto ding dan ahin hedoh thei uvin, aphatchompi thei lheh uve. John bung 4 chang 23 a imu bang un, Pathen chu thutah le lhagao a ihou diu chu Pathen dei ahi. Tunia thutah ihet lou uva, inei lou leu eimaho dei dan dan a Pathen hou ahiu ahin, kum 2000 masanga hou lamkai ho le Pharisee ho tobang mitchon mitcho apuihui tobang ihi diu ahi. Phat kijan pat hi kichoh diu phat chu ahitai, sopite ho, ajeh chu hamsetna hung lhung teng ithi diu ham, ihin diu ham bou a iboi diu ahitan. Hitobang Pathen thutah holna manphat, hetdohna ding le ngaidohna ding phat um talou ding ahi na. Kikhop khomna hi nilhah pung 7 makhai a pat pung 9 makhai sung hiding ahin, WhatsApp group voice call hiding ahin, English le eipao a jong um ahi. Thutah khol nom jouse le hamsetna hoa kon Pathen mi huhhingna chang nom jouse anoiya description le comment a link a kon ihin join thei u ahi. Keihon kimanchah dan kahin seipeh diu, ina kihetto diu ahi. Kahin seibe nom chu ahile, hiche channel hi nitin hamsetna soh jing ho le Pathen thu hung ki update jing ding ahin, phachom isah u le subscribe utin, iloi ipa insung mi ngailut chacha ho jong ana share ute. Eihon thilpha bolna status u ham, story ham, ahilouleh social media hoa jong ina share thei u ahi na. Nang panlahna jal a khat in lhagao lam kalson ben anei thei ahi ti sumil hih in, Pathen in eimapui jing tauhen. Kipah e. Reservoir Junction, Reservoir Достаньте шланги и проверьте. Marapi kembali erupsi jam 16.05.